guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Mẹ ọ gbe uwẹ vbe social media nẹ ne isan nuẹn. Omila, mẹ ọ khian gbe uwẹ vbe social media, ne isan nuẹn. Abeg, my people, let me share this video. Mẹ a zẹ uwa, ọ gha lẹga wẹ, wa te shokoloko ban go share. Erriọ a ru wẹ sẹ. Never shisho shi. If you see something, you go know say na me you meet. Wẹ a vbe ghi miẹn wẹ vbe do vba. Yes, wa gu mwẹ gha video na. First, let me quickly address a very important situation. Yeah? Una remember the time where Obaseki dey contest election for Edo State? All of una say, "Tọgba. 4 plus 4, tọgba." Ọ na gba, ọ na yan. Vbe dọni. Okay. Wa vbe miẹn. In fact, not just only that. Vbe iran tie ẹghẹ okpia na ghẹ Tinubu. Vbene ọ re use vbe Edo State, mama i miẹn vbe uwa tie ẹbọ gie erha tie gie iye mu gbẹgbọ ẹdẹ. Mama i miẹn ọẹn. Obaseki mwẹ ni, address him as one. Governor Enogie Obaseki, and pass your message direct. I want you guys to hear me clearly. Pass your message, your grievances, whatever that is shuku shuku you in Edo State, pass it. Pass a very clear message to him. And definitely, I believe he will hear you guys. He always listens to the masses. It doesn't have anything to do with the entire generation. It doesn't have anything to do with the entire generation. That way, wa ladian, wa khian contest election, guan na gbe uwa. Wa ka wa rhie your family rre? Wa ka wa humiliate family sotọ? Lare o. Wa vbe ọghe Obaseki, Godwin, ne ọ ghe a sẹ kẹkẹ vbe ẹgbẹ Obaseki ọgba tota ya ghe governor a. Wa vbe họn ghi ima hẹ ya tota ya ghe, wẹ ebo mẹ ye. Wa vbe miẹn te ima hẹ ya tota ya ghe governor. Ẹo. Wa vbe họn de ma na ya suma ye ba wẹ ima wa wẹ Obaseki, u ma na ghi gha gho ne ima ọ, u ma na ghi rhie allocation ne ima ne ima ya die Nigeria. Wa vbe họn dia. Wa họn de ma ne family ọghe ma na so, wẹ ma de, o do rhie allocation ne ima wa wa. Ọtẹn ima ghi governor na, oya come and settle all of us. Have you guys heard it on media? Ma disturb hẹ. Ma ma e sule gogo egbe dẹdẹmwẹdẹ. Ima khama ne ọ dọlọ Ẹdo yi. Dọlọ Ẹdo yi, uwa dọlọ yi ọ gha ma si ma egbe. U ma na vbe dọlọ yi ọ gha vbe ma si ma egbe. Ọ vbe aro ya si ma egbe. That is all. And we need the best for the Edolites. Erha Obaseki ne ọ rre emwi ma gu Obaseki tota ya ga. Ẹyẹn vbe ọ gba si mwẹ a ghe governor, a ghe tọgba. Nana miẹn wẹ, wa do a nọ ọta ne Iyọba nọ gie evbare. Are you mad? I vbe fi eku lele uwa gan ne ọ ma biẹ. I wa gan ne ọ ma biẹ ni ne ọ ye egbe ku uwẹ ni. Ẹhẹn gha tie uwẹ. Odigu must to gbe right away. I vbe fi eku lele iye ogun gbe iye uwẹ. A gbe iye uwẹ kpa ovbi ọmwẹmwẹ. Edede ne ọ fi obọ ye uwẹ rrie lalọ. Edede ne Tafiamobọ gha kulo obọ yọ ẹkpu ẹre. Tafiamobọ, obọ gbigbo wẹ irẹn ku iyuẹ ẹre. Ọ na wo lẹ ẹkpo koko du wẹ ya ladian. Are you mad or something? I vbe fi eku lele iye uwẹ. A gbe iye uwẹ kpa, a gbe family wẹ ya from A to Z, a gbe wẹ ya kpa ẹre. Odigu gbe iye uwẹ a. A wa bi iye uwa. How dare you? Ya bi iran khama ọvbokhan sukpe vbe owẹwẹ. Emwi ne ọ kọ sẹ ne Ọba Palace. Iran khama ọnii biẹka ya khu nua. Abi odigu gbe iye uwẹ. A gan ne ọ ma biẹ. Wẹ ne leprosy, wẹ ne vbe leprosy vbe owẹ. Wẹ share iran wẹ ya push wẹ, yo push wẹ, ne u gbe o. Wẹ do gu mẹ guẹ nọ, mẹ ne ọ rhie ukpe, mẹ ne ọ rhie ugba, mẹ ladian mwẹ na. Madam, rhie owẹ ladian. Rhie owẹ ladian. Ya torchlight ẹ, rhie owẹ ladian. Rhie owẹ ladian, ya torchlight ẹ. Agan ne ọ ma biẹ, rhie owẹ ladian. Esa chike do ta fi amebo. Good evening, lovely sisters. I greet you, darling. Eh? Omila kino, omila, omila no ke kwa social media go yomba. Ẹmwẹ picture, uwẹ baby ọje, uwẹ baby ọkhian wuyi. You think I'm your mate? Madam, ladian, uwẹ baby ogi ma si you say do. Ladian, come out of your closet. No digun no gun ne bero khian gbe. Dinu wẹ bi ebe nu ye ni. Wẹ ne skali wa, wẹ ne mwa ghọghọ. Wẹ ya gi mẹ, wẹ vbe ni wo bọ na, aghọghọ mwẹ ya lele. Madam, ladian, uwẹ baby ogi ma di, ogi ma so bọyọ. Wẹ ke gu mẹ guẹ, wẹ ma ladian, uwẹ baby no di gun khian gbe gi ne uwẹ baby. Ogun ba khian gbe uwẹ, ogun ni zidẹ ọ gha gbe uwẹ, ọ gha gberra gbe iye uwẹ, ọ gbe emwi ya ne u rhie avbe vbe da gbe uwẹ. Ogun ba, ogun egbo, esu egbo gha gbe uwẹ. Don't play with me, I will drag you out. Wẹ khama this 2024, I no dey gree for anybody. I tama ima na se, ise kenu ya. Isu ni wẹ abi sa gọ gbe uwẹ. Ise kenu, when you want to address Obas, Godwin Enogie, address him as His Excellency. Godwin Enogie Obaseki. Don't ever. Nobody. Anybody ni miẹn na rhie obọ ye social media na ya do gberra gbe iye. Godwin mẹ ni ọghẹ. Wa ma ya address Tinubu, then wa mu ẹbọ gberra mu gbe iye, mu gbe ẹgbẹ nọ kere. So for that reason, ọmwa ne ọ value a family nọ kere, u rhie ọghọ ne family ẹre vbe address him as Enogie governor, is incumbent governor. We can see governor of Edo State. Address him as such. Don't ever cross your boundary. We are mu ẹbọ gbe family mẹ kere. Odiguọ gbẹgbẹ wẹ a, a gbe gbe uwa kpa ya. Ọ si egbe ni rre. Wa ọghe rre ima ne ọ khua rre emwi igho otọ, ọ ghi tota, Obaseki na tota kẹ, Godwin na tota kẹ, iran ẹvbo na gba rule Edo State ya. Abi wa mu ẹre ye evba, tọgba, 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 ọ gba nene. Ọ tọ ye gba khian na. Ọ gu uwa rre do vba. Wa si social media, vbene uwẹ ye na ne uwẹ a gberra Godwin Obaseki vbe ẹdẹ, ẹ wẹ, ọ ma rẹn wẹ. Ọ gha miẹn mẹ ba nọ gua ta wẹ, ọ te vbe diguẹ tuẹ. Ya vbe sikẹ ne evba ye evba tọ kpẹre. Ya vbe sẹ evba. I na vbe la wẹ guẹ. I vbe lovbiẹ lele otọ ye egbe miẹn otọ. I baba tọ kpẹre. Ọre ne I vbe ya tie. But ọ wẹ. Ọre ne I vbe ya tie. Ọ wẹ ovbi Eyo na khin. Ọ wẹ ovbi Obaseki na khin. Ọre ne I vbe ya tie ugbẹ o. Te usun hungu. Ẹ, omila, omila ki nọ kẹkẹ agan ne ọ ma biẹ. Agan ne u khin, la ta rọ, la rhia ne u si, agan ya wo vbe a khin, a rhia na, agan ọ ye vbe a khin, a rhia vbe, wa ye vbe agan. Wo biẹ ya gbọnọ, wa ya miẹn ọmọ ivbi kẹ. U wa wa ọmọ vbe a rhia na, u vbe wa vbe a rhia vbe. A rhia vbe ghi nọ. Uwua, ẹdẹ oghian ọba, ẹdẹ ẹkpa gbe wa ladian, wa mu ẹbọ gbe family Obaseki. Who does that? Who does that? Uwẹ ni ghẹ tie nẹ werriegbe. Odiguọ gha miẹn obọ ya gberra gbe iye uwẹ. Ọ guan sẹ ọguava, ọ gha miẹn obọ ya gbe iye uwẹ, sakpana gha gbe iye uwẹ. Ọ gha gbe iye uwẹ. Okhuo ọba ne ọ ho owa ne iran fi obọ jọ wẹ. A gha hẹ ọghọ ne u ya mu ẹbọ rre, wẹ ma ti ma ya gha, ma miẹn ma ya, emama ne ọ rre Scotland, wẹ ye miẹn vbe platform, e blasphemy wẹ. Ọ rhie, vbe ọ miẹn wẹ miẹn emwi dọn na gbaga, edede ne ọ ye yin uwẹ ma biẹka. Omila ki nọ kẹkẹ, omila ne ọ ho owa. Omila ne ọ ho owa, ne u sunu wẹ nene werriẹ owa. Eh, how dare you? How dare you? Wẹ do aro vbe mẹ, wẹ, mẹ ma sẹ wẹ sẹ. Wẹ ma mẹ gha vbe ask girl, gha vbe ask boy si mẹ. Madam la, wa ladian ebiebi mẹ, a sẹ wẹ yọ. Wa la, emi a kpolo wẹ ladian saga ma wẹ ma wẹ ghi nọ. Esagana belongs to me and you. Odigho khian gbele ne ya ru vbe yu, wa so hungu. Wẹ ne ọ ma biẹ aga ne ọ ma biẹ, wẹ vbe do a tie ọmwa aga ne ọ ma biẹ. Ọ na miẹn ne ọ ru uwa egbe wa tie ọmwa rẹn. Emwi ne ọ ru ọmwa egbe wa mu ọmwa ni egbe, emwi ne ọ ru uwa egbe wa tie ọmwa ni egbe. Wa so hungu ẹdẹ ne vbe ru uwa. Ogun ọba gu ni zidọ gha gbe uwẹ. Odigu ne bẹrẹ gha gbe uwa fian, wa ni usa ni bieke. Wa sa lua. How dare you? You want to talk to Obaseki? Godwin Enogie as the incumbent governor. Eno. The city governor. Eno. Ẹgbẹ ni kere. Ẹgbẹ ne ọ mu ivẹ ko. Ẹ i kere ẹgbẹ Obaseki. I do si ẹgbẹ mwẹ nuẹ. Wa rrie vbe ba ẹgbẹ wẹ. U gbe o. Are you mad? I so ni wẹ vbe video mwẹ na, mẹ so ni wẹ a. Ku wẹ ku ne ọ rhie video mwẹ guẹ. Odigu ne bẹrẹ, ọmọ ọmọ gu igbọmọ yua o. A tie gie ogun gbe. You don't know me. If you dare me, if you try me. Hey, I mess, yeah, I mess you up. Emwi kiri kiri ya gualọ. U ma rẹn mwẹ, u ya mwẹ ya ku. U wẹ yi mẹ ho emwa ni ke. Ẹ ya mwẹ ho ugbo ne ọ ma tọ. I gha miẹn rre di yọ ya ne a miẹn egbe kan mwẹ. I miẹn iyẹn di yi iran o. I ke si iran he. I will frustrate element iran. I make sure spirit gbe khọnọ ru iran gbe. I frustrate. A i rhie iran lele ni wi frustrate, make sure frustrate. Ọ ku rhie ghe mwẹ. Ọ wo khuo ni ọ wu iyẹn vberriọ na. Ma hẹn mwẹ forgiveness. Wa gbe kan mwẹ, I mwẹ forgiveness da wẹ. Ne igho ne u ya gbe rrie. I mwẹ forgiveness. Ọ ma sunu vbe ne ọ sunu vbe akhuẹ. I mwẹ forgiveness. U mwẹ right ọkpa because I ma suẹn ni wẹ. U mwẹ right ọkpa because I ma suẹn ni wẹ, ne u digbe gberra gbe iye uwẹ, aga ne ọ ma biẹ. Igho mi la ke ne ọ kẹ kua. U mwẹ right. U mwẹ right ne u do ya answer mwẹ. Ẹdẹ ọwẹ, you are not from Benin. Wo vbe Ẹdo. Ariotegbo, outcast, Ariotegbo ne u kere. Because ebiebi je, oghian ọba, oghian ẹdakẹ, oghian enika, oghian. Okay? Oghian ọba, oghian. Oghian ẹdakẹ, oghian. Wẹ ne okhuo ọba do ye yin uwẹ ma biẹka. Hàn? Wẹ do a gu mẹ guan. Ma da la, wa ladian vbe ebiebi ogie, ma do wẹ compassion. Wa ladian vbe ebiebi wẹ, uwẹ gele nene uwẹ ya lẹ yi ni mẹ, ọ si uwẹ ladian. Etafia mẹ bọ, ekia te si uwẹ ladian. Akpikọ wẹ te ya wẹ ye unu. Mummy, iran wẹ kọ ye la ku ye. Ọ mi la ke nọ ye. Ọ, ẹdi oghian ọba wa ladian. Ọ wẹ gbe Obaseki ya fẹfẹfẹ wa mu ẹbọ gbe ya. Ẹbọ Obaseki wa mu ẹbọ gbe ya. Ẹ na ladian, ẹ na no stop ẹ. No stop ẹ, ne egbe gbe try. Ẹgbẹ mwẹ nọ. If not, I vbe do a tie ne ẹgbẹ ọghẹ. Ọna ọ gha mu ẹbọ gbe Obaseki, I vbe do mu gbe Dennis. Is vice versa. Because oya, oya bugbe. Ne iran do vbe social media na. Wẹ na wẹ wa khian address Godwin Obaseki. Address him as the governor. Excellency. Oko, ne uwa vbe do na, ma ma gualọ vbe do o. Ma ma gualọ vbe do, wa ya go. E governor nọ mwẹ right, wa mwẹ right, wa ya go. Because a public figure nọ, erha uwa ya nọ. Ọ ma ka mẹ. But ne uwa rhie ukpẹ gberra, ne uwa rhie gie erha ne ọ rre emwi, wa rhie gidi, o entire generation, entire family. Ke imẹ ke ya gu gbele uwa, wa gbe wa. Uwa gbe wa. Wa ma na stop nonsense, there's going to be a war between family, family. I gha wẹ gbe unu fi bẹtẹ rọkpa. Wa mu ẹbọ gbe family Obaseki, wa yo wa khẹmẹ ya rere, ya rere do mu. Ọkhọ ne uwa best friend, ọkhọ ne uwa iye mwẹ, ọkhọ ne uwa erha mwẹ. I na ladian muẹn, ya mu gberra gun gbe iye uwẹ vbe ne ya mu gbe family wẹ, wẹ vbe test ẹ dọ rhiẹnrhiẹn. Dọ rhiẹnrhiẹn, dọ ẹko a rhiẹnrhiẹn wẹ, a mu ẹbọ gbe family wẹ. How dare you? Ẹ ọ bi laki nọ vbe ne ọ gha yin uhe, ne ọ gha yin akpikọ mẹ, tafia, do tafia mẹ bọ na do wẹ vbe ya kha. Na so a mu ẹbọ gbe erha iye generation ghẹ, keke emọ ne ọ te biẹ ne ọ ma na biẹ ya agbọn. Egbe na kan, egbe uwu egbe mẹ na kan. Don't tell me. Oh, don't tell me. Don't tell me o. Don't tell me, don't try me. Emwi ọkpa ke khian isi wẹ lati vbe kere urhia yo ma rẹn mwẹ. Ya ghe madam Scotland ọ lẹ nuẹn. Sister nọ rre Spain ọ lẹ nuẹn. Ima ya lẹ nuẹn, wẹ ọkpa ghi khian, nobody is with you anymore. Because ima gha khẹ ne u ya mu ẹbọ. We all ima ya discuss, we were waiting for you to go carry juju. Ma na wẹ ghi ma ghẹ na ọ ya mu ẹbọ rre. U ma mu rre, ne u ya si ene gbe, u ma gele yan kpikọ. A wa yan kpikọ. Igho wẹ gba gele yan kpikọ ba, Ẹdo tafia mẹ ẹbọ. Eh? Wẹ na khu uyinmwẹ ne ọ kẹkẹ ne uwa yin. Oghian ọba ghẹ dibọ fi ne iran ye tobatu khu fua vbe uwu ẹguae. Ọghọ ne iran ghi kha. Eh? Ọghọ ne iran ghi kha. Ọ wa da emwi ne ọ ta, ọ ni kpẹ ma wa. Ọ wa wa nọ. Why is it that wa gu mwẹ run speaker na? Even time nọ di gbagbe, but I will deal with you. Wa do ghe emwi ne Dimofi ta, oghian ọba of our time. Wa do ghe emwi ne ọ ta. Dene o, wa do ghe emwi ne ọ ta. Ogiẹ, ogiẹ fe mwẹ vbe igbọn. Ide, wa do ghe emwi ne ọ ta. Wa do ghe emwi ne ọ ta. Ide o, a i zẹ gbe uwẹ. Ẹgbẹe iran ru uwẹ o. Ide, wa do ghe emwi ne ọ ta. Wa do ghe emwi ne ọ ta. Ọ wẹ, should be this one. Ọ wẹ wa ne ọ vote, wa ghe vbene ya wẹ election o. Wa danmwehọ. Wa bẹghe ẹbọ ne ọ di oghian ọba tie. You want to dictate for people to vote for, di go gbe iye uwẹ a? Oghian ọba of our season. A wa bi iye uwa. Odigun ne bẹrẹ ọ gbele iwẹ iye uwa o. U khian sunu wọ wọ tama ma vote. Anybody ne ọ vote ne Dennis, odigun ọ khian gbe, ọ khian fian wu. Wọ kpa mọ nua. Uwọ kpa ya ni unu, wọ kpa ya guan. Anybody ne ọ cast vote ne Dennis, ọ gha fian wo ne ọ da ẹsẹ ọ ya sa, Edimofi ọ ta. Ọwọwọ ne ọ vote ne Dennis. Dennis, ọwọwọ ne ọ vote nuẹn, ọ tuẹ vbene ọ gha hu iye uwẹ. Ọwọwọ ne ọ vote nuẹn, ọ wẹ te ọ khian khian mwẹ ogun. Vbene a khuẹ nonsense. What's all this? What's all this? Wẹ khama wẹ, ọna erha ghe last year. Ma miẹn erha ghe year na. It will not be easy with you. Erha ghe year na. It will never be easy with you. Ọna ne u ka do. This time, you will not go scot-free. This time, Edimofi, me a de ku vbe ku anywhere vbe na. You know now, you know the law now. You know now. Ki mẹ de ku vbe ku anywhere vbe na. You will know why they are calling me Ogbere Winma. Ya wẹ gbe. Iwe ya gbe wẹ kpe isan kọ ya yeghe 6 months. Uma ya, ani mi nẹ. I mi nẹ. Cause u ma na je gha ni rre na wẹ clear. Vbene Tony Kabaka ya rhie obọ na ghe ọmọ na, ọmọ mu ke eva. Ọ na rhie wẹ fi ẹguae. Ọmọ mu ke eva ne Tony Kabaka ya rhie wẹ vbe na ghe ọmọ mu ke eva. Ọ na rhie wẹ fi ẹguae. Mọmi nu, oh, because okhian ọba ni na, u gualọ mwẹ ya nu a si ba egbe. Ne u sẹ uhunmwu. Emwa ne ọ vote. Ne ọ vote ne Dennis Idahosa, wẹ ne iran ya sẹ uhunmwu, wa danmwehọ. Wọ ne ọ vote ne Dennis. But wọ ne vote ne APC. Bẹghe. Wa danmwehọ. Wa họn na o. Wa họn. Wa họn ghe ọba. Wa họn, wa họn ghe ọba. Wa họn ghe ọba. Wa họn ghe ọba o. Wa bẹghe ghe ọba. Ivbi ẹvbo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ emwi na gba ma wa ye, wa ya gbe, wa ye ọkpa o, ọ ghi ma ne uwa, wa ye eva o, ọ ghi ma ne uwa. Oghian ọba na ne ọ sunu uwu. Wa lọghe campaign. Wa họn na. Wa ya tie Dennis rre ne ọ fian wu yi yua o. E Dennis Idahosa. I wẹ te u khian fian wu yi yua o. U must to tun wu. U mu na rhie ne ọ na tikọ vbe iyuẹ na wa wa. U believe ne ọ sunu social media. Social media go cast. U ma na rhie ovbi iyuẹ. Nene ọ na tiki na la wa. Social media go cast. Ovbi iyuẹ nene ọ na tiki. U ma na rhie la wa. Social media all turn upside down. Ọ wẹ ọmwa ne ọ vote nuẹn. Ọ wẹ ọmọ ya ne iran biẹ, ọ te iran khian wulo. Ototoristic. Isẹ iran must wa nọ. Wẹ ne ọ hu iye uwẹ, u na hu ọvbokhan tuẹn. Eddie Murphy, wẹ mwẹ document vbe ẹvbo na, wẹ mianmian. Eddie Murphy, wẹ viọ obọ otọ vbe ẹvbo na. Wẹ rhie adoro vbe ẹvbo na. Ẹo. Ebo vbe iye uwẹ nọkpa ẹvbo na rre, ọ wẹ tọ pretty yi. Wẹ ọni ma suẹn afan nọ na do gbẹke ya. Wẹ ọ na rhie ya wa. Ivbabọ la wẹ gbe a. Wa sọn wu. A yọ ye owa. Oghian ọba, oghian ẹdẹkẹ, oghian enikaro. Wẹ ne iran gbe akpeghu ne uwẹ guẹrẹ. A yo a tie ne Obaseki sẹ ne oghian ọba. How dare you? Vbe ọ ya oghian ọba ẹre? Show us the video. Ne ima miẹn eke na ya oghian ọba nọ. Wa gbe o. Baba, ọ la iyuẹ gbe. Iyuẹ ma tie wẹ la owa na. Ẹdẹkọ ne ọ ho ua ne ọ ya gbe oye emwi, ọ ma tie wẹ la owa. E family oyi. Ẹgbẹ oyi. Ẹgbẹ ne ọ rra vbe iku oyi. Social media president oyi tie. Social media president oyi tie. Mẹ wa helu wẹ vbe dian. Social media president oyi tie. Oyi enisi, oyi gas cooker, oyi flasi, oyi emwi hia ne iran gha vbe iku. Ole, oyi lama. Ẹghẹ milu zẹbu ne ọ ra ikha. Wa gha ghi la wẹ, wa gha ghi la Nigeria, wa gha ghi la Ẹdo, wa gha ghi la Ẹdo, wa gha ghi la Ẹdo. Only people get inside. This nuisance will constitute. Ma le constitute ele nuba. When you want to catch a monkey, you act like a monkey. We are wa constitute nuisance. Ma vbe gu, ma vbe gu awẹ. Ma wa vbe gu vbe constitute nuisance. Baba, ọ la iyuẹ gbe. Wa gbe o. Ovbi ọtobọ ne ọ ma ma. Oh, how dare you? Wẹ vbe la rre vbe dian. Mẹ ma nẹ ghi ma vbọ, de nẹ, shake sticker nọ. What? Abọ la wẹ gbe. How dare you, la rre? Esa shi ke do tafia, amebo. Wa wu khae. Idenue. Idenue. Idenue kakabọ. Everybody come. My laptop dey mesmerize. How dare you go gbe? Wa sọn wo. Eh? Wa gbe o. La rre Omilaki. Agan ne ọ ma biẹ. La rre. I tama wẹ na wẹ ọmọ ne ọ ma biẹ na, a deghẹ rhie ukhuọnmọ nuẹn. Erha mwẹ ọre ne ọ bọ rre. Ọ wa kpe ima obọ ukhuọnmọ. Ọmwa a gualọ ọmọ ne ima rhie ọmọ nẹ. Yes. Ima rhie ọmọ nẹ, ọmwa ne ọ gualọ ọmọ ma rhie nẹ. A deghẹ rhie ukhuọnmọ nuẹn. Ọkhọ ne ọ rre 65 years, 75 years, ọ gha ye biẹ la rre. Vbe u ma rre, u gu egbe biẹ, arria vbe na, na rhie nusi na wo ma biẹ. A wa ashawo ne u gbe, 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 gbe. Iran wa ku ọmọ na defa vbe uwu ẹko wẹ. Ọ sẹ ọmọ na biẹ. A wẹ ọmọ na wa kha na, a wẹ kasa rrie obọ ọkpa sẹ otọ ne ọ mwẹ wẹn. U mwẹ mwẹ. Unu yin wẹ mẹ biẹ ka. You want to tell me? You want to chill with me? Madam, before you want to chill with me, come out of your closet. Ladian uwu ebiebi. Ladian uwu unu lẹ yi ni. Wẹ khama wẹ na rọn nẹ. Ladian. Come out. Come. Come out. Ma bẹ ni tie wẹ nian. Wẹ ladian wẹ do tie mẹ vberriọ. I wẹ mummy ne ọ rre Scotland, ma bẹ tọ gba gas wa. Everybody run away. Wey they now know the kind of people. Wey they use, no ya sisi nian. Because we are like that, the one wey guess you are the original Oghian Ọba. Wẹ na ke gualọ wẹ. That's why you remain. When they tafia me bote si wẹ ladian sẹ, una, wa yin. When we ghi ho wa sẹ, una really express it. Una ya photoscopy ọ. Ọ ni ghi wọ sẹ. Ọ na ya photocopy ọmwa rrie ladian. Ọ na wẹ irẹn nọ. Azua, gbe ovbi ọvbokhan uhunmwu, ogun ni zidọ gha gbuẹ, esuẹn gbe ọ gha gbuẹ, ogun gbe ọ gha gbuẹ. Ẹbọ dan ya ni gu tie wẹ a biẹ, wẹ gu tie ẹre, wẹ gu try. Wẹ na mwẹ ọmọ, ẹbọ dan ne uwẹ tie, wẹ gu wẹ, ah, wẹ gu ya ọghẹ vberriọ na. Because you are an Oghian Ọba, an enemy of the land. You see, Curtis Ugbo, he's doing the right thing. You're in Nigeria. You see it? Sponsor it. Igho gie, na ya mobilize emwa ni bun. Na ya yọyọ. Na ya yọyọ ghe ọba ghe monkey face. Ẹ wa o, wa ghi o. Ẹ wẹ na khian ta, ọ gha support you 3 million million times. Obọ ẹkan. Wa su wu. Ọmwa ne ọ vbe right ne ọ ya deal with ẹ, ọ wa deal with ẹ na. A rhie ẹdẹko ba ẹre. Ẹdẹko wa yo ne u gbe o, ne u sẹ uhunmwu ẹdẹko. Ne u de ye ẹko vbe amurhukpa. Wa ye vbe Edo State, wẹ ma oghian ọba rre Edo. Wẹ ma oghian iye mwẹ ọba ne Edo ne Uselu. Wẹ ma họn oghian ọba rre Edo. Wẹ ma họn igho oghian ọba rre Edo. Ọ ta nọ wẹ, ẹ Dennis, Edeko, ne ovbi ọtọbọ. Wẹ ma họn Edeko, wẹ ma họn oghian ọba rre Edo, ne uwa ya mu, ne uwa ya muẹn. Wa kpitan ti mẹ ne, mẹ ne okhuo. Okhuo vbe sukpẹ vbe wẹwẹ a. Okhuo vbe sukpẹ vbe wẹwẹ, ne ọ kọ sẹ ne palace guan kra. You are there. Ọtuẹn Oyibo sile na, sile rre, sile na, sile rre. Larry Monkey Face, Monkey Uyo, or whatever you call yourself, an enemy of the land. Let me warn you for the very last time. Ẹguẹ wẹ gbe eni Obaseki vbe unu wẹ, because people are thinking wẹ is in collaboration with you. What's in Nigeria? The first video I saw was Obaseki Atọkpa. Agi ọnyuyi, agi wọ. Agi wọ wọn. Agi wọ wọn, Obaseki agi wọ wọn. And then, na the other video na, why it's Obaseki you were, why look, and one way, tell Obaseki really. Then why I go stop here? A police ni no vio gagbe. Obaseki stop it or withdraw any right. The governor stop it. The governor give the order. They should withdraw his security out. Obaseki of your security more. Ẹ to withdraw it. Because wa bẹghe ma ta, wa biẹ bikọ. Obaseki withdraw his police entourage. Ọ ke ya viẹ soja. Ọ ke wẹ ilẹ a rrie barrack. Ne usun uhunmwu. Obaseki withdraw it. He make the call, say, "Withdraw all the police." Aside to your any right. He's an Ogiomba. He's an enemy of the land. Ọkhọnu ba te, Obaseki, ọkhọnu ba ya Obaseki ya go. Ọkhọnu ya go from that that kid come. Ọ ma kan wẹ ka Obaseki. Obaseki ma gie wọn. U gha ju uhunmwu da ọmọ, ọmọ anọmusa dan. A ye be da ya khian ni san. Go and face the wrath of the Edo monarch. De tuwa wẹ ya yi nian ya de ya daba, a rhie agisleve ba ẹvba, ya ye egbe winna otọ vba. Ya ask for your forgiveness, go ask there. Don't drop people along with you. Uwẹ khẹkhẹ, erriọ na duẹ, erriọ oghian ọba na duẹ, ne ọ na de sẹkẹsẹkẹ ne odọ. Ne ọ na gualọ wẹ ne ọ si ba egbe na, ne ọ na ta wẹ ne ọ vote ne Edeko, ogun must to gbọmwa ni, ogun must to gbele ivbi ẹya. Yes! How dare you? This is politics. Wẹ bu our politics wọ. Wẹ vote de, wẹ miẹn de bo fi ya vote de. Because ẹ still vote vbe ẹvbo na. Any right. He got no ID card. They said he vote. Wẹ ye valid de. Wẹ ya vote de. Wẹ Germany go wẹ jina. Nine. That's can resign. Women right. Who said he vote? Even of you when they go say he vote, wẹ said he vote. Hello. You can't vote in this country. Go back to Nigeria. You are an Oyoba. And Edo ni awon wẹ ghe ghe lahọ. U lahọ. Because wa na sunu ne problem. Na ya nu wa ya fi ukpẹ, fi unu abeg yo ere, o wi ju wa wo weru wa. Wa sun egbe ne di mọ fi Oyoba na, ọ sun oghian ni ka o, ọ wọ sun. Ọ wọ suẹn. U gho suẹn kpurhu mu khian ghe Emilogbe na lele uẹ vbọ. Ọ na ka rhie erha rre, ọ na ka ma mẹ erha. Wẹ ma bẹghe video ne oghian ọba gha ru vbe na. Wẹ ma bẹghe chief ne ọ gha call avbe chief ni ru wẹ gua. De chief ne ọ gha call ẹre, avbe chief ọ call ẹre ni. Ah. Okay, we shall see. Uwẹ te aro egbe ne uwẹ do. We are coming. Eh, we are coming to beat you black oyagbo ye vbe I block wẹ, wẹ wa rre ima rre ọmwa, wẹ zẹ sẹ ọmwa egbe awowo ne ukpọn na rre. Ọ vbe ya ra. Social media president, oyu tie. Enu ya do viọ vbe party. Kẹmi la ki miẹn owọ lẹ, miẹn owọ ni na ọkọ wa, wa mu ye fridge nẹ, wa miẹn ayan nọ, wa rhie ru. Wa rhie ọkpẹn deke, wa rhie nọ gbe uwa. Wa sẹ uhunmwu. A viẹ emwa, wa zẹ viẹ egbe awowo ne ukpọn na rre. Omila. U vbe yin uwẹ ma di mọ fi nẹ a? U vbe yin uwẹ ma nẹ a khuẹ? I gha zẹ gbe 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 ya bulu, ọ ma bulu a ne sẹ wẹ a he. Every day he ya ladian nu, every day. Mẹ kpe video wẹ, but every day mẹ ya gbe uwẹ. Till that kid don come. A gha khẹ wẹ, ẹ ta fian mẹ bọ wẹ, ọ wẹ wa yin uwẹ, ọ wẹ, ọ wẹ wa kpekọ na wẹ. Asalua, edede ne ọ ye yin uwẹ ma biẹka, ne ọ gọlẹ gi biẹ. Eni ghi hu wẹ, wẹ gha ghọ ẹtin gbe ẹko ne ọ wẹ fo. Ẹ o, a mu ẹko ne ọmwa vbe fo. Okay? You are an Ogiomba enemy of the land. Ọ wa khin. Enemy of the land, ọ wa khin. Agbena ne dọ, agbena ne dọ. Uwẹ biebi na agbena ne dọ. Come on, ladian, uwẹ biebi a wa bi yu wa. Odigu gbele mi ya nu mẹ yu wa o. Come on, get out. Come on, get outside. Uwẹ do ya agbena ne dọ. A so wu. Wẹ ne iran ho lele ya khian shawa gba shawa emwi. Ne ọ mwẹ leprosy, wa zo a. Wa bọ la iyu egbe. Ta wẹ ghe, your boy, your man will dey na social media now. No mercy for you. How dare you? I ma su, isu anywhere. Wẹ di mo fi ni buria. Wẹ nọ a. Wẹ gẹ kpa, wẹ gẹ kpa. Wa uma. Wẹ je, u je do. Ne u ya muẹn. Uwẹ wa bẹghe ọre do ni, wẹ de ticket ne u ya vba ẹre. You think we don't, you don't, mama ege mu wa. Uwẹ, mama ege mu wa. Ẹdin ne ọ rra vbe iku. Ẹdin ne ọ do a bẹrẹ credit card mwẹ. I ma ghi rhie nene iran na sẹ kpọkpọ jọ egbe. Ẹdin is a nobody. Is a nobody. Go and ask. Ẹdin is a nobody. Is a nobody. You all are birds of the same feathers. Out of here. Gbe mu egbe sin. You are bound. You don't need to be here. Did I know you? You need to be here. Get out. No comments. I bound you. You can't comment again. Ọbọ la yu egbe. Wa gbe o. Thank you, Mama Grace. Osanobua Adebawe. Eh? How dare you? Wẹ wa ladian, wẹ wa mu ẹbọ gbe family ọmwa on daily basis. Without wa vbe remorse wẹ egbe family ọmwa wa mu ẹbọ gbe. Addressed him, the incumbent governor, the vacancy governor, Godwin Enoghease, city governor. Ẹ nọ. Bọ la yu egbe, wa gbe iki. Wa wẹ ni ma, so ni ma guan, o de ne na guan. So Obaseki ma na ghi guan nian, ma guan. Ẹo, a due, wa sẹtin. Ẹgbẹ ọre khin, ẹgbẹ Obaseki khin. Iye mwẹ Obaseki ọ bi iye mẹ. Okay, iye mwẹ ọ vbiẹ iyo, odighi gbuo mi laki. Isago ne obọ wẹ gbe iye uẹ. Ọ gbe emwi ya, ọ gbe egbe ruẹ. Egbe ne u kere Isago gu obọ khian gbe iran. Let's start it. U gha tie do tie, u gha tie do tie. Salọ avbe ikpaba, wa gbe yan kpekọ, wa gbe yan kpekọ, my daughter fi amebo na. Ọni, ọ wu rhie, ọ wu yin gha ba wo, ọ wu rhie bẹbọ gie, ọ zọ ma na rhie bẹbọ gie. Ọ wu yin gha ba wo, ghe ne uwa mu ẹbọ ne u tie yọ, ọ zọ ma na tie. Asu, asu. Wa gbe ne uwa, wa gbe uhunmwu sagha. Avbe oghian ọba conglomerate. Ẹdẹ oghian ọba na, irẹn ọ suẹn ẹguae na fi ukpẹ gie. Irẹn ọ suẹn, uwa ye gue, uwa ye gue da. Irẹn ọ suẹn, ẹi ọ suẹn. Ẹi ọ suẹn na viọ etọra jẹ lele egbe. Kiẹn kere ne emọ fi uyi, emọ ki face, ẹi iran suẹn. Who does that? Eh, who does it? Ọna, a wa emwa na wẹ emwa agbọn. Odẹ iran ke wẹ rre. Okay? Who does that? Ẹ gbe try o, ẹ rhie obọ yọ. Emi a must do a mu ẹgun gbe iye uwẹ. E family wẹ egbe wẹ ya ke ne ọ sẹ ke ne ọ rhan mwẹ. I a must a mu ẹbọ gbe iran. I ma mu gbe iran hẹ wẹ. I must do that, I promise you. It's a promise. A promise, you know. A yi mẹ wẹ ovbe social media na. Ah, battery, no, don't do this to me, please. Don't do this. E politics na khian, e campaign na khian. Wẹ tama ima emwa ne ima vote na. E choice wẹ, e choice ima. E choice wẹ, e choice wẹ sẹtin a choice mẹ. A suẹn igho da, a suẹn. Ọ e choice mẹ. Ọtuẹn sẹtin a choice mẹ. A wua. Amẹ na ya khuẹ ne ọ lẹghẹ ọmwa ru. Ọtẹn uwẹ ighẹ e Dennis Deko ne ọ vbiẹ otobọ. Ne ọ sunu uwu, ne ọ va wua. Can never be our choice. Can never. Can never be Edo choice as a deputy. Never. Read my lips, Edieva. Because of your constitution of nuisance on daily basis on cyberspace, the threats you give to individual will not make him come there. Wa tie nọ, tie mwẹ do tie nọ wẹ. Yes, you actually are a representative of your useless brother. And I am a representative of my own brother, the incumbent governor. Enogie Ase ne ovbi Obaseki. I wẹ no. Even when you vbe je na, ọtẹn mwẹ Obaseki ma na usi, I vbe ladian, I vbe do gu ẹguan. Wa ma miẹn imẹ gu ẹguan, ẹ o, I ma gba nọ na, ẹ o. Jesse do gu ẹguan. I address as governor. Please. Ọnọna, Ẹdo wẹ iran ma gualọ ọnọna la baba. Aso. Ya wẹ vbe vote nẹ, de te ya wẹ gbe vote na ghe wẹ ọ ma yin sẹ. Ya wẹ vote nẹ, vote nẹ, ọhọ na ọtẹn mwẹ. A ma wẹ ma bẹghe emwi dan ne ọ wa ẹre. Ọ wẹ ẹre. Wa gbe umi laki nọ kẹkua, aga ne ọ ma biẹ. Ghe wẹ ni ẹkhuẹ ma gbe ladian wẹ biebi nian. Ladian nian. Ladian kherhe, si wẹ ladian. Si, si ladian. Ba wa ladian kherhe. U ba ladian ghe. Na ba shẹkẹ ghe. Ba ladian ghe. Te wẹ ọ gba ẹre, ẹ ya lẹ fuẹ. Emwa ya ni le ni sikẹ wẹ, ẹ ya lẹ ẹre. Emama ne ọ rre Spain ọ gbaga, ne ọ rre Scotland ọ gbaga. A gu ẹre evbare, aro eva wẹ a do ya wẹ saga ugbẹ o. Are you stupid, ọmọ ria? Ọmọ ne ọ ma plaster, ọmọ ne ọ mu ẹgbọ ẹgbọ otọ. Wẹ do a tie ẹbọ da wẹ ni, ẹbọ ni ya wọn, igi owa wọ ye. Agan ne ọ ma biẹ. Ọsẹ na, na dia ne usun ma biẹ, arria ne ọ ma vbe biẹ, arria ne ọ vbe do ye vbe biẹ. It's just, alẹbẹ ọre, agbẹ o. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ emwi ne agbọn ma wa ye, erha ọmwa, I sẹtin tie ẹbọ ni ye ọmwa. Ọmọ ne ọ ma koko, ọmọ ne ọ hoa, ne ọ kẹ, ne ọ hoa. Esuẹ na, a wa wọ tie ni deputy governor na, ne wẹ bọ gbe ivbi Ẹdo ya fẹfẹfẹ. Erha ma kẹ do rre, iye ma kẹ do rre, otu obo, otu zọ ya kere. Wa danmwẹ ivbi Ẹdo, wa dẹgbe danmwẹ ọzuọ na, okobo na. Wa wẹ ne ọ guan na. Ọna new generation. Ne ọ gha boyfriend ye Iyisọkẹ. Ọ guan ne ọ gha, ne ọ ya mu Iyisọkẹ vbe ka ọ na gba ashawo. Yọ guan na o. Gui mi sẹ, my brother. Wọ ta, wọ yo ne uwẹ ta ni ma. Uwẹ to wa gbele ka Iyisọkẹ evba vbe rukpo. Ọ na te piọn yọ, piọn yọ, piọn yọ, piọn yọ, ẹgbẹdan. Ẹgbẹ ne ọ ghẹ, la kpọdọ la dọta. Ọ si eje do fi owẹ ju, ọ na te wẹ gbe bu epa khian ba na, ọ na do bolo ẹ no bucket no kpoloba, wa san wọ. Ama uwa ẹ. You people are nobody. You people are nobody. Oja ma so mi. You people are nobody. Omila, Ọmọ ẹbọ gbọrun ano. Omila keghi nua. Ẹdo ta fi amẹ bọ wẹ vbo yi. Akhuẹ, a sila vbe video ni ya ladian. Every day, two, two video for you. Every day, tin u ladian ugbe baby. Mi ẹzẹ uwe ya mu ẹbọ rre. Ya ẹzẹ gbu ẹgbọ gbas. U ya mu ẹbọ rre. U do tie yọ do ma yu he ma ta fi amẹ bọ. Do ma yo bọ gua akpikọ. Do ma yo bọ gua akpikọ ma Ẹdo ta fi amẹ bọ. Ya mu ẹbọ rre. Edede ne ọ gba ashawo, edede ne ọ ye yu egha khian ni biẹka, social media migrants, migrants. A yu he ma ya, iwo, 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 wo, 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 iwo, iwo, wa sọn wo. Wa bọ fiẹkulele iyuẹ, wa bọ fiẹkulele ẹgbẹ ne u kere, wa sọn wẹ, ẹgbẹ wẹ gha sọn wu. Ẹbọ wẹ gha sọn wu, ẹdẹ ne wẹ rre owa. Gbe o. Oh, make this my battery no go down. I don't know wetin dey worry this my okoko be oko. I don't know wetin I no set well for this. I no update this laptop. So you wan begin dey off by yourself for what? Akhuẹ ya dọ, demode ya dọ ọgbọn. Awo, awa bọ họn dọ yọ, du kọ ya dọ yọ vbe na mami. Eh? Asunwu, ashawo, ọdanmwehọ. Bobrisky ne ọ wo yi nọ. Wa dẹgbe danmwehọ ẹre. I sẹtin do tie ẹbọ nẹ, ke wa ka wẹ ne ọ vote ne APC. I sẹtin do tie ẹbọ nẹ, e candidate ọghe APC. Ya gha mu uwa wo mọ illiterate. First time ne I ya campaign ne governors na hin. Ne governors. Emọ ne ọ ma koko owa. Yae. Emọ ne ọ ho owa. Ẹ nọ. Ne ọ ke ẹgbẹda rre. Ẹ nọ, ẹgbẹda ya kere. Ẹki a ma biẹ ọse, ọ ya ye Bobrisky khian oghian ọba. Ẹki a ma koko ẹse, ọ ya ye Dennis Deko khian oghian ọba. Vbene uwẹ tie ẹbọ ne okpia, tie ẹbọ ne okhuo na, wẹ na kpe ma khu nẹ vbe Ẹdo. Ẹdẹ na khu wẹ vbe Ẹdo, u ma rhie rhọ baba ghi kpa, a ma rhie rhọ baba ghi dọ. Agbanọ ẹwa, ya kpe ban. Ne u dọ nii, iye ọmọ ne ọ ma ru ye baba, iye ọmọ ne ọ ma ru ye ẹgbẹ ne ọ kere, Avbe oghian ọba. Emọ ne ọ ma ru ye ẹgbẹ ne iran kere, Avbe oghian ọba. Ọ zuọ. Conglomerate. They say charity begin at home. Ẹ nọ. Zẹ vbene imẹ ye new generation. Ne Ẹdo a ma ne Usẹlua ma emudia yi. I sẹtin da yo oya ne okpia, yo oya ne okhuo ne u de politics. I wa mu asuẹn yan ru, I mu ogie yan ru, e party mwẹ nọ. I sẹtin do tie ẹbọ ne ẹgbẹ wẹ, I sẹtin do tie ẹbọ ne ọtuẹn nọ, ọtuẹn nọ, a wa tie nẹ. Nọ, a candidate ọghe deputy governor. A wa tie nẹ. I sẹtin tie ẹbọ ne mẹ tie nẹ. A tie nẹ, mọ gun gbe, mọ gun gbe wẹ. Ya ta ẹmwata ma agbọn. Mọ gun gbe wẹ. I miẹn ọmọ ne ọ ma ne ọ sẹtin mudia odẹ do, ne ọ sẹtin mudia odẹ si vbe odẹ do, ẹ na mudia nẹ. Zẹ vbe a ma koko ẹse ẹwe dan na, ne ọ wẹ Bobrisky yi nọ. Ne ọ wẹ Bobrisky gbele emwa wa vbe Ẹdo. Wa wẹ ne ima dẹgbe do vote ne APC, ne Bobrisky dẹgbe da gbele emwa wa. Na i tẹmwẹ ni. Ẹ wa gualọ na. Bobrisky ma gbe ọmwa wa dẹ la, ọ wẹ tẹmwẹ ni. Ẹ i tẹmwẹ ni. Wa yan wa gbe isọkẹ vbe Emilogbe. Vbe oghian ọba na gbọ wa gu iran guan. Bobrisky ma gbele ọmwa wa dẹ vbe Ẹdo ni la wowo. Ẹ ye unu te ne u ma rẹn. Ẹ ye unu te ne wẹ ma sẹ. Irẹn do ta. Irẹn ta khian. Ighe oghian ọba ọghe ẹdẹkẹ na. Wa sẹtin rhie obọ yọ. Ne uwa na sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo owa. Wa dẹgbe repeat ẹre. Irẹn emwi ne iran ru. A ke wẹ election na. Wẹ ne ọ tie ẹbọ nii, I ka ya wẹ suẹn, I ka gie owa wẹ suẹn. Do a ni miẹn ẹbọ, wo. Ne erha vbe iyuẹ na ma koko ẹre nii. Ne erha vbe iyuẹ na zua nii. Ne ẹgbẹ wẹ na zua nii. Ẹgbẹ zuọ gbe. Ba vbe igho ne u gualọ. Lalobọ. Ọ ma si ye wẹ gbe. Ọ ma wẹ ne ọ winna ọbẹ wẹ. 30 years. 30 years ọ gbe vbe ẹvbo na, ne ọ ma winna dẹ. Mẹ ya ni rre nodẹ, ma na gbe miẹn okun. Mẹ ya ni rre nodẹ, ma na gbe miẹn, ma na do have good name. Ẹdẹ vbe good name. Ẹdẹ ne imẹ je owu, ẹdẹ ne imẹ je, ne ima miẹn agba je party, ighẹ Emilogbe. Emilogbe na wẹ ne I suẹn rre party ọtẹn 3 years ago, be 2 years ago. I ya mu phone vbe Saturn sia ẹre, I ma pay kọbọ. 1 euro kpọka I pay. Vbe iPhone 13 Pro Max vbe ghe ne I mu gie mwẹ vbe Nigeria. Ọ na tie sister, ọ ma ne uwa mu eva ne ọkpa ni. E record uwa ma. E record uwa ẹ ma. E record uwa ẹ ma. Ọtobolo. Azo, e record uwa ẹ ma. Ọtobolo. Ọkpoloba. Okhian vbe ẹvbo ebo na. Ẹki erha vbe iyuẹ ma koko ẹ, u la ẹvbo ebo, u na fi police ọre. U na fi police ọre. Igho ne u mọmọ vbe bank vbe ẹvbo ebo, vbe o Germany, vbene a kha na ni, ọ ma ye a. Ọ ma mọmọ igho. Eni ẹre wa rre shufa. Emwi iran de ya ma ti asa. Eni ẹre shufa. Ọ ghi sọkọ rre shufa. Te idakidọkọ nẹ ne iran kpa, ọ fi emọ na ti kpa wa ne iran je ni rre. Gọọmenti ma mu uwa vbe ni, wa miẹn uwa ne iran ye sẹkẹsẹkẹ, owa ọdọ na gualọ. Owa nọ kẹkẹ. owa ni vbe Arabu stage. Egbegbe ne ọ gha yan kpa vbe rre nene owa. E break rre ototọ, abi restaurant ọ ghi rre ototọ, ma ghi rẹn. Ọ wia, e step giala. The end of the roof, a mu ne iran, iran mu, iran na la kuba, iran degbe sile. Wa sọn wẹ dẹnẹ wẹ rre owa. You don't play, don't play. This time, this election is going to be very rough. Ọ wa rough, ọ ma play rough, and I love it rough. Ọkhọn wẹ do gbo ruẹ lele egbe o, do gbo mẹ lele egbe o, but a rough ini, I am a street woman. Don't forget, I am a market seller. I am a market woman. I will naked, pata bra. Iwẹ ne u ghẹ vba gbe. Iwẹ ne u ghẹ vba gbe. U gualọ ighẹ gọọmenti Ẹdo ne uwa do ya pay igho ne u mu ọmọ vbe Germany. Otọ rrọọ nọ nuẹn, otọ rrọọ nuẹn. Ivbi Ẹdo, wa dẹgbe danmwẹ Okobo na. Kobo. Oghian ọba na. Oghian ọba. Ọ sunu wẹ dẹnẹ wẹ. Ọ sunu wu nẹ. Ke irẹn ke gbe ke. Ẹbọ ya ne u tie na. Ke ya. Igie owa wẹ vbe ẹgbẹ vbe ọ rrie. Ọ rrie ugbe. Igie owa wẹ vbe ẹgbẹ vbe ọ rrie. Ọ rrie. Tọmwaikọmwa ne ọ ke gbe Bobby Suare gha vote ne APC. Ọ sunu vbe igie owa iran. Tọmwaikọmwa ne ọ ke owa wẹ rre Eddie Murphy ne ovbi ọtọbọ. Ne erha yin igho vbe azuwa, ẹbọ ne u tie na. Kọmwakọmwa ne ọ rre egbe wẹ, ne ọ rre egbe Bobby Suare, ne ọ rre egbe Bobby Suare na vote ne APC. Ẹbọ na, ọ yan kpolo rre. A wa ma yan wan ya wẹ ẹse. Okpia ne ọ gha vote ne APC, PDP. Okhuo ne ọ gha vote ne PDP, alagho odaro ne ọ rre egbe PDP, ẹyan gha miẹn. Kọmwakọmwa ne ọ mu asuẹn odaro yan ru, Barrister Ogie. Alagho odaro, ẹyan gha miẹn. Ọ ma nian vbe owiẹ, ọ ma nian vbe ota. Sokpan ọkpa ẹbọ ne uwẹ tie na. Zẹ mẹ ne new generation, gbe okuta ne ẹgbẹ wẹ ne ẹgbẹ ọkpa. Virginality of the whole nation. Iye do khama wẹ wẹ, a ma koko ẹvbo sa, a ma koko ẹvbo wiẹ, a ma koko ẹvbo ta. Ne u na ke ẹgbẹ dan rre ni. U ma ne egbe uẹ. Wa sunu wẹ dẹnẹ wẹ rre owa. Ugbe. Ọlọghọmwa ọ la wẹ egbe. Ọ la egbe nẹ sin o. Ibiẹba ma ọ sẹ lua o. Ọ sẹ lua o nẹ. Ọkhua ọ khian gbe uẹ. Ọ gbe nẹ. Ọvia khian gbe uẹ. Ugbe. Vbene u na mwẹ ẹwaẹn ni. Ugbe. Erha vbe iyuẹ zua, iran ma koko ẹse, iran ma koko. Bobby Suare zua, a ma sẹ di Bobby Suare. Wa, ọ khian, a wa. Bobby Suare ma wa, ọ khian. Ọ si nu ye yu egbe, ekhue mu ẹgbẹe ne u kere, ekhue mu Bobby Suare, vbene u ya yan khin oghian ọba ẹ, oghian ẹvbo. Ivbi Ẹdo ne ọ ghọ mwẹ, ivbi Ẹdo sese ese. Wa ghẹ do uyinmwẹ na gba. Vbene imẹ ye, I wa mu asuẹn odaro yan ru. Wa ya gẹdẹ beef sẹ owa. Governor ne ọ yin, ne ọ yin, ne Wa ya gẹdẹ beef si. Wa giẹgiẹ, wa tuẹn yọ. Wa ya gẹdẹ beef si, wa giẹgiẹ. Asuẹn odaro, ọ wa vote na. Mẹ tie ẹbọ ne Okpebholo. Ọ ma kanmwẹ kanmwẹ. Ọ ma kanmwẹ kanmwẹ. Wẹ wa ladian. Zero mọ dan mu khin. Wa mu ẹbọ gberra, wa mu ẹbọ gbe iyuẹ. Wa mu ẹbọ gbe emọ ne u biẹ. Ọ yin ise nọ, ne ọ ru ise. Vbene imẹ ye, I wa mu Barrister Ogie yan ru. Ẹ mẹ wa vbe mu yan ru, gi yan wa. Barrister Ogie, ọ i lawyer mwẹ. Okpia na, ọ tie mẹ lẹ deputy governor, but ọ gha rre House of Rep. Ọ ya mu ọtiọnmwa vbe owa na, ọ na ye big but, ọ na ye police mu ọtiọnmwa. Ma mu yan ru. Ọ ye police mu iye ọmwa. Asuẹn larre o, Asuẹn on the way. Asuẹn on the way. Ọ rre House of Rep. A miẹn kilo okpia na ma do. Gbẹ o. Ọ vbe rre nian. Ọ vbe mu ẹbọ gberra vbe iye ẹgbẹ gbọ, ẹgbẹ Bobby Suare. Ẹ vbe Ẹdo mu ẹbọ gbe, ẹgbẹ ne u na rhie okhuo, deba egbe iyuẹ, deba egbe erha, deba egbe Dennis. Dẹgbẹ ne ọ na rhie okhuo. Ẹbọ ni rhie. Ẹmwẹ ẹgbẹ ne ọ na rhie okhuo, my Mister, my brother. Ẹmwẹ ẹgbẹ ne ọ na rhie okhuo, wẹ ma ta kpe ye egbe ni rre. Ọmwa na kpe, wẹ ma erha ladian na mu ivie kue ladian na mu ẹbọ gbe. Ọ wẹ te kpe ye ọmọ rẹ mọ biọ. Ọ wẹ ọtẹn ne ọ rre uwu ẹbọ biọ. Ọ wa miẹn wa gbele iran wa. Wa viọ iran ne police, wẹ ma rẹn wẹ rre social media na wẹ solo. Iye ku wẹ na solo. Recently, vbe a tie, Babala, Babala. Ọ na gbe ladian, ọ na gbe do ya sẹ ne iran gbe ya ni vbe iran ba ẹre. Ọ wẹ ni te ọkhọ ne ọ i khian ro wiẹn, epa, e Bobby Zua. Ayọba do kpe, ọ mu ẹbọ gbe ikẹn ne iran wa. Ọ mu ẹbọ gbe ikẹn ne iran wa. For your information. Who does that? Don't play. Ọ wẹ te mi kua ye. Ẹ o, ọ sẹkẹ, ọ sẹkẹ sẹkẹ ne ọ dan na miẹn. Ọ mi la nọ kẹkẹ. Do de ba boyfriend wẹ. Ma bẹ a wa mi picture wẹ rhie ba nian. Anima, scan iwa. A wa mi picture wẹ rhie ba nian. Orinmwi, orinmwi ẹtẹ. Ọvia gbuẹ. Ọvia khian la odaro wa li okuo ladian. Wẹ unu ẹbọ ne imẹ viọ ladian agbọn na. Mẹ a zẹ uwẹ. Ogiaso khian ladian mu ẹbọ gbuẹ. Go and ask my story. Emwa ya ni mu ẹbọ gbe ya ni na dagbe ya ye. I condemn ẹ. Eya, iye ya khian, ayọn condemn. Ayọn condemn. Iri ya wẹ khian vbe social media na. Ya wẹ khian, ayọn condemn. Ya wẹ khian o, erha ne ọ rre ukpodo, o weghe, o weghe. A khian sọ abẹ yọ, a da sọ abẹ yọ. Ya wẹ khian erha ne ọ rre ukpodo. Na sola belele. Dẹ mi. Ebe ne I wẹ miẹn kpolo ladian wẹ biebi ni. Because emẹ ne ima kpolo ladian sẹ, ọ te screenshot ẹre, ọ ma de yọ sẹ. U ye le khian, oghian ọba. Oghian dakẹ, oghian nika, wa gbe o. Wẹ ọ tama imẹ ne ima ru vbe Ẹdo. Wẹ ye Ẹdo, wẹ ladian ne uwẹ khian vbe Ẹdo. Khian mu. Ladian, ọ ghi ma sẹ ghe osẹghẹ Ẹdo. Wẹ miẹn ọna gu ọba vẹ, ne ọ gu ọba tile ne ọ ma dede. Wẹ họn dẹ. Vbe region ọghe Ẹdo na. Wẹ họn dẹ, ọ ma gu ọba tile, ọba mwa, ọba Ẹdo ya, ọba ugboriri. Igho na guẹ tile, igho ma na dẹ ra mwẹ otọ. Ọ dẹ gbe ra otọ. Azẹ so, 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 wẹ biebi ne u ye, u so yan gbanmwa, u so yan uhoa. U so yan ikọkua. Gbe o, dey fear you, dey craze, dey mad. Baba ọla yo egbe, omi la nọ kẹkẹ. Omi la ya ni gbele na wa. Cause erha vbe iye ma biẹ ọse, iran nọ fua. Iye egbe kpẹ ne uwẹ do wa danmwehọ, ọmọ ne ọ ma koko owa. Ẹdẹ ọ ka mu ẹbọ gberra vbe iye wa danmwehọ o. Erha vbe iye, Bobby Zua khian lovbe la vbe. Bobby Zua, ọ ma ka Bobby Zua, ima tana la ọ i tue. Ọmọ APC yan wọn lovbe la vbe. Ẹgbẹrẹ, ọmọ ne kẹgbẹ Bobby Zua rre ya fẹfẹfẹ na, ọ vote ne APC, iran lovbe la vbe. Bobby Zua khama wẹ ye gie. Bobby Zua rre ya fẹfẹfẹ, iran lo. Mister, my brother. A family nana, they are not close to Bobby Zua. Be wẹ ma na je. They are no more Bobby Zua family. They are no more Ayoban family. They are no more Adu family. Isọkẹre ọ vbe Adu. She now belongs to ẹgbẹ ọghe Idahosa ne ọ hu dunmwu ẹgbẹ dan. Ọ kere. So, nobody, matter na ma ka, Ayoban, awa, ọ ma gi iran ru. Wẹ ma wẹ ima miẹn ni ma gbe iran wa. Wẹ ma wẹ ima miẹn ni ma viọ ne police. Wẹ ma họn. Wa viọ ne police. Wẹ rre social media na. Wẹ wẹ yan biọ, ọ tie ne ọ ru wẹ gbọ biọ. Wẹ ọ ladian, ọ na vbe ladian ẹdẹ ne ọ gha wẹ birthday, ẹdẹ ne epa gha du ugie, ugie oghọghọ. Ọ na vbe sa mẹ yu ne ọ na mu ẹbọ gba, ọ na vbe tie nẹ, ọ na tie ẹbọ ye otọ, wẹ irẹn gha fi ya. Ẹkẹgbẹkẹgbẹ ne ọ kue nẹ, wẹ wẹ lọdo, ẹmẹ ne uzẹbu la evba. Ẹkagbẹ ne ọ ye uhunmwu ta, ọ lele irẹn. Wẹ ma vbe ta. Iye erha mwẹ, iye mwẹ mu ẹkẹgbẹ irẹn wẹ, I'm proud of it. So, kẹsẹ ti mu ẹkẹ, ẹmwẹ wa ne ọ mu ẹkẹgbẹ wẹ. I'm happy. I'm happy. Agbọn ni ọkpa wẹ vbe achieve. All because of social media. Eni tie, oyu tie, oye ni si. Wẹ ne ọ ye shop ya do ayọn mu. You want to chill with me? You want to chill with me? You can't do that. You know you cannot do that. Because emwi ya gu ẹmwẹ na ya rriọe. Mẹ a la bank banbanna, I rhie igho ni ladian. Ọ ye woto woto. I mu ivuẹ mu ladian. You know now. You know now. You can't tell me. You know now. You can't compete with me. Wẹ a khian rent motor kẹkan, mo rhie Mastercard ne uwẹ. Yọrọ wẹ ne ghi sẹ wẹ gbe. Common card kẹkan wẹ ni. Ne ọ fi moto ne mwẹ insurance, ne ọ fi moto ne mwẹ uzua. Ya ghi kene u ye ọtẹn governor, go look at where you are sleeping. Ọ na otiko. Agawi ye otọ ẹkan. Ọ ma vbe agawi otọ ẹkan. A mwẹ sẹ tata ma mwẹ. Ọ ma vbe agawi otọ kẹkan. Isọkẹn ne ọ rre ọghẹ mi lo gbe. Ai lala, ai lala, ai lala. Ukpo ya ne uwa ya ye party mu uwa khe na. Uwẹ bẹdọ si ẹre, ọ lovbiẹ yan ẹn. Kẹkẹ avbe gogoro gogoro ne ọ si lo ye egbe. Avbe Bedan boutique ne ọ si lo ye egbe. A gbe ẹmwẹ isagha. You think we are like you guys? We don't live fake life. Mẹ a live a fake life. Mẹ do, you December mẹ ghi kue mẹ do kpọn sẹ. Ide, you know why? I have something upstairs. Ukpọn bugbe. Agbọnlẹ kina sẹ, ya ghe carton ya vuọn, agbọnlẹ kina fill ya kue, mami. Mo vuọn ye, na ma ghi lo since 3 years, 4 years, ya rre evba, dẹlẹ, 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 dẹlẹ. A ma lo rhọkpa ya rre evba. Eso i kue vbe ya. Oni vbe mu eso rria, ọvẹn na vbe mu eso rria, vbe carton. New, new quality bag. I mwẹ kene ya yo. I rre do, I rre ẹvbo na. I na do didi gie gbidigba. Ebo de, vbe te I ye vbe wẹ, e hotel kẹkan ma ne uwa gba yo. I brought out 500 euro to pay for the hotel. Cash, card. Ya the cash na de ni ya pay. Owẹ ke ya do emwi vi, do emwi ni waste from. Uwẹ hotel ma vbe a ye, ya na vbe mo vbe save money vbe evba. I ghi vbe sẹ uwa wẹ, ẹ wẹ te ivbi na yin uhe ye otọ nian, I lovbiẹ na gu wẹ. Because ọwọ ghi ye fo nẹ na, ọwọ ghi ye ghi dee, ne wa dẹ kia rre vbe obọ. A fieghe, a fieghe, a na fieghe, mẹ rre ugovbe. Something say I should turn. I wa rhan uwa. Iye, iye, wẹ a ghe kia. Erriọ wa ye na wẹ hẹ, ne ọ na ru iye ni nian. Ẹmwẹ kia ma digba. A na tie aro ghe, ghe ovbi ọmọ bugbe ta mama, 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 ẹghẹ ẹmwata ya khin. Thing it happens to me. Uzuọ iwa khin. Iwa wa rhie na rhie vbe. Madam, ma mu mwẹ la ẹvbo ebo, ne uwẹ na vbe ta wẹ, I ma rre. You don't believe me, if you don't believe me, you can go to hell for all I care. Did I ask for your belief? Is it your belief? Is it your belief? Did I ask for your belief? Did I request for your belief? Did I request for you to believe me? No. No. I don't ask for your belief. Did I ask you? No. Did I want you to believe me? No. I don't know why you are here. If you don't believe me, why are you here? Why are you watching me? Why are you watching somebody who is lying? I tama na ya rhie bẹbọ gu mwẹ. I told him, serve me juju paper if you know I'm lying. What's the man serve me kede ni ade? Ni ma vi obo ye boba. Tell him to serve me juju paper if I no go go answer. Tell am make he serve me juju paper. Vbe ọ gha kherhe ọ do ho mwẹ gie ne uwu bed. Vbene ọ vbe ya ru iye, vbene iran vbe ya ru ọtiọnrẹn ne kherhe, wa mwẹ mwẹ a. Vbọzẹ ne a sẹ ọtiọnrẹn ne kherhe ye wa vbọ? Vbọzẹ ne a mu babu wa lele egbe vbe ọ rrie travel? Ọ sẹ babu wa ye owa mu ne okhuo lele egbe. Ọ te rre iran mu ẹko ne iran balọ, iran ke avalọ he ya ye otọ. Asọn wẹ ọmọ ne ma wẹ ne I ji winna tobọ iran gha wan nọ si siga si shisha si ya nẹ, ọ yọ biẹ egbe yele, u vbe miẹn a. Mẹ khọ ne rere ma, I winna vbe ẹvbo na vbe Deutschland, I'm recognized vbe ẹvbo na. I recognize, I recognize vbe ẹvbo na. Ẹvbo na na gbe ẹbẹ ne ọba. I recognize vbe ẹvbo na as a hardworking woman. In fact, kpẹrẹ mi vbe Guinness Book of Record vbe ẹvbo na, go and ask. Agbẹ o. They don't like other women. Other woman ya ghe mu. Ya sẹ gbe vbe nọ diọn. Nọ ẹdẹ ti bata. Ọ wa la eso. In fact, ovbi iran nọ diọn ni, iran vbe mi nọ mu. Ẹ o, wẹ nọ siẹ, you know why? Ọ wa ru video, ọ wa mu blue abi green film iran tie, ọ wa mu ẹjọ, ọ wa ye obọ fi ẹghẹ. Wẹ ne ugbẹn mẹ do avbe iran. Emọ na koko ria, emọ na ma plaster, emọ na ma train. Evbi ọ di mọ fi mwẹ good upbringing. And they will bring shame and disgrace to them. Ọ si ẹre na ru egbe. Ivbi ẹre ni kpẹ gha ru ne okhuo ne ọ rrọọ. Is that not a curse? Is that not a calamity? Wẹ do agbọn vbe social media. Wẹ ghi gu wọn wẹ la wa. Ọkhọ wẹ kena do saga message that wa vbe la vbe la. Ọkhọ wẹ wẹ mẹ wẹ. Let's stop pay family men no gie. If you want to talk to governor, talk to governor. Ne wa tie ẹbọ ne governor. U ma na ti campaign ọtuẹn for your own. U na wẹ Obaseki họn ya go. I will come out here do ye dẹko ya go. Yes. Iye do ye dẹko ya go. Ọ rhie uwẹ, ọ rhie imẹ, is 50-50. Ọ rhie uwẹ, ọ rhie imẹ, ọ rhie uwẹ. Go choose ne u ya rhie uwẹ, mẹ vbe choose do vbe rhie imẹ. Okay? Okay? Eh? You dey feel me? U feel me ah? Ma wo do rhie mu gbera Godwin. Wo do rhie geri ma ne ọ wu nẹ. How dare you? Rhunmwuda wẹ ẹbọ ne u tie nian. Wa tie wẹ ne Pretty Lovely na Godwin na. Come and listen to ẹbọ ne ọ lu nuẹn. Ọmwa ne u support do ghe ẹbọ ne ọ lu nuẹn ladian. Vbe la vbe igba oso, ọ so iran wo owiẹ, ọ so iran wo ota, ọ so iran wo asọn. For instance, Asue is your brother and is contesting. Eh? Why are they angry with the family? Why not angry? Why? Eno ma zẹ u. U zẹ wa rhun ọkpa emwi wẹ emwi wẹ emwi wẹ emwi. Wẹ ma ghe wa mu ọmwa ne uwẹ wẹ re. When e dey lie for my head say make come make pee for inside his chair, why you no tell am say make he stop that thing, say the thing wey dey do na no good? The time wey you see me, wey this Ogionba do birthday, wey nobody near am, wey dey cry, wey dey run up and down, I was the only person there. Then, person, abi I no wan talk, I no wan mention anybody name o, because iyen wa face. Iyen mẹ wa face, iyen mẹ a wa gbe jọ. Ọmwa ne uwẹ wẹ, urhu gbẹngbẹngbẹngbẹn, u wẹ gbe guẹku, u gbe wa na ta ẹ o, sẹ ẹ, ọ ne uwẹ tie police ne ovbi ẹdẹ bẹdẹ. Ẹdẹ ghi rhie ẹdẹ, uwẹ do khama imẹ wẹ, erriọ ne rre khin, I khama ne wa sikẹ ọdọ, I kue, sisi ọhan, ọhan na ro vbe imẹ. Rhunmwuda uwẹ. Ma ladian do ha wẹ a ivie la ọ ye ẹgui. I na gbe almost 1 week. I na si when I left my own job. I na miẹn igho rẹrẹ. I na ya help ẹ, birthday ne iran ru. I khian kpa. Amẹ. Ọ khian do ta vbe social media. Ọ wẹ mẹ do izẹ mu uwu fridge, mẹ na do wọn mwẹ sa. Ya wọn mwẹ ni le, ya ghe vegetable ya ni le ya. In fact, imẹ ku vbe khama eboba nọ ya re. Imẹ vbe khama eboba nọ ya re because ọ rria. Imẹ mu evbare ne emwa. Yesterday, ye evbare ni viọ ladian. Ya wẹ meat pie wẹ chichi le wọn, wẹ le stew, le fried rice, le jollof because I'm a cook. I ya gha. I call emwa do mu evbare do na do mu na do mu. Ugbẹnso le vbe mu a rrie flowers. Because I ka rre evba. Ugbẹnso ya rrie evba because a chef no love me. I le evba evba. I gha ne iran ya fẹfẹfẹ ọkpa ẹkẹ. Wẹ ni igho na make shopping. Then you come out wẹ mẹ yọ ye uwẹ, mẹ yọ ye uwẹ ga. Bed vbe uwẹ. Mẹ a yọn a ya rọnmwẹ ring road, kene ọ na sunu. Mẹ ya wẹ epa ẹghẹ Valentina. My own godfather, vbene uwa wẹ God tota uwa. Wẹ ya wẹ, ighẹ ọ friend ẹ, ọvbokhan ima titi kua. Wa rhie ọvbokhan ima titi kua nene te do saga ẹre. Wa gie ma hu wẹ ko ghẹ. Una to wẹ ni gu ẹmwẹ picture na, sister, I ma họn ẹdẹ vbiẹ rẹ. Girlfriend ẹ, Valentino. Usun wu, ugbẹ o, okobo okeria. Anybody no dey sick, ugbẹ, ugbẹ ye ẹse, ọgbọnmwa ye ẹse. Ehia gbe bati dakidọkọ nọ, ye wẹ. Then, wẹ hin tie ẹbọ nọ, oghian Obaseki, u ka wa rhie gie erha imẹ vbe owa. Wẹ ma ghe erha Obaseki vbe iye imẹ, ọ vbe erha vbe iye iran khin. U ma ka, I ma ka tama wẹ wẹ, ọ vbe erha vbe iye iran khin. Wa khian gu Godwin guan. Address him as the governor. Pass your message straight. Wẹ wẹ saga wẹ vbe nọ wẹ governor nọ ghe asa, the incumbent wẹ can see governor. Ẹvbo nọ wẹ. Imẹ wa yan na gbẹmwẹ kẹkan. E saga wẹ vbe nọ, ẹni rhọkpa yọ gbere. U tope. The everyday wa ladian ka wa suẹ family Obaseki ka wa ja sẹ nian. Uwẹ, a sẹ uwẹ ne ma ni, a sẹ oghian ọba ne uwẹ nunu. Uwa vbene u ya ru nunu, wa tulẹ, tulẹ, tulẹ. You gonna stop it. I will not accept it from you. Neither from anybody. Nada. Nada. Ikue. Ẹgbẹe Obaseki ma suẹn ladian nian. I ma ghe kene wa lẹla. Wa ma na tie ẹgbẹe Obaseki. Ma ladian nian. Wa miẹn eke na. Omila. Ne ọ kẹkẹ. Ne usun wu. Omila. Agan ne ọ ma biẹ, agan ne u khian vbe nokpo, ne a rhia ne usi, ghe wẹ ne a rhia na ni agan ye vbe khian, a rhia vbe na, a rhia vbe ru a ye vbe khian gan. U biẹ ya gbona te uwa miẹn ọmọ vbe iyeke yẹn, vbene I ta ẹre khian ye ọkhọkhọ a so, ọ ghe gba ọkhọ eso ọkhọ niẹn. U gha viọ ne iye ọmọ gha gbuẹ, ọ gha gbuẹ ku so, so rre. Only diabetes wa gbe o. You think, u ghe do ta fi amebo ọ guẹrẹ emwa nana. Wa ma bẹghe mama ne ọ rre Scotland, ọ gbaga sua. Ọmwa ne ọ ma trust, they can't move on with you. Ọ gualọ ne uwa ya khian oghian ọba, you already oghian ọba. Keep it. Wa ya sẹ golden nene emwi wa mu yuru. Wa mu khian. You are not, you are an oghian ọba conglomerate. You can't shame the shameless. Yes. Then wẹ do a mu ẹbọ gbọmwa nọ. Then wẹ do a mu ẹbọ gbọmwa nọ vote ne ọ tie uwẹ. A mu gbọ khian. A must mu gbọ wẹ. Ọ ne vote ne Dennis Idahosa. Ọ yan ẹre ne u tie. Social media president, oyi tie. Social media president, oyi tie. Social media president, oyi ni si tie, oyi lama. Asongu, digu ne bẹrẹ khian gbuẹ. Ọ gbe iyuẹ, iyuẹ ne u kọdọlọ, iyuẹ ne ọ yama, yama, yama. Agbẹ o. Enu wẹ wẹ to na, ẹkpu wa gbe wa ye na ọfian na vbe. Eno jọ wa sẹ, eno jọ wa sẹ, eno jọ wa sẹ, eno jọ wa sẹ. Ọ khian ọkpulu ye ukpa o. Wa họn na. Ọ khian ọkpulu ye ukpa o. Wa họn na. Fi enu wa. Ọ no ma so ya o. No mu ẹ. No mu ogie ya o. No mu PDP ya o, tẹ do. Ọ khian ye enu wa. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ emwi na. Una hear am? Una dey hear the kind swear wey this Ẹwobi dey swear? Wẹ ọ tama ima ne ima vote na. Wẹ Ẹdo ya. That means, avbe enogie ya fẹfẹ ne ọ vbe rre uwu ẹguae, ne ọ vbe vote ne PDP. Ẹgbe iyuẹ. Ẹgbe ra. Ẹgbe iyuẹ. Kẹkẹ family, ọghe Evelyn ni yi sọkẹ. Oha. Ẹgbẹ ni gbe mu ẹbọ gbe na. Ẹbọ ni a must la yan wa. Ọ i le ba ladian, ọ le ko ladian fiẹn. A gba gba gbin, a ye rri gba gboa. A sun wẹ ne wẹ rre owa. Dọghe wẹ, wẹ mu ẹre, yẹn wẹ na. Yẹn wẹ na. Ọmọ wa ye. Yẹn vbe nẹ, ke ya mu ẹre. Ẹghẹ na ye ubibi, ubibi ya lọ vbe uwu ẹguae. A i ba ya mu rre. Yẹn vbe nẹ, wa ke ya mu rre o. Ẹghẹ na ye ubibi, ubibi ya lọ e. Ya ye ubibi lọ vbe uwu ẹguae. Ije, de ma fi nọ gbe uwẹ isemila. Uwẹ gbe uwẹ isemila. Ọ na gbe uwẹ isemila. Wa ghẹ o. Wa ghẹ. In case you have forgotten in a hurry, in case your esteem is deceiving you, let me enlighten you. This is inside the palace. Ugbe nọ, ugbe gha nọ nẹ. Wa ghẹ, wa ghẹ ugbe. Ugbe. Ugbe, ugbe, ugbe. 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 Asẹ, ọ ma gba sẹ yọ, Asẹ is the next governor. Ugbe. Bẹ́ẹ̀. Ọtun wẹ na de ọtun, ọtun wa omi laki wẹ va gbe wu saga. Avbe oghian ọba, oghian edakẹ, oghian enikaro, uwa gbe o, uwa gha sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Oghian ọba te uwa sun uwu ẹdẹ ne ẹvbo rre owa. Iran suẹn nuẹn, abi ne I repeat ẹre? Ne I repeat ẹre après moi. Ne I repeat ẹre après moi nuẹn a. Ẹgbẹdan. Ẹgbẹdan, wẹ na ni obọ da gua, yan ma khama wẹ ne uwẹ rhie obọ. Mẹ ma khama uwẹ ghẹ, evbavba sẹrriọ ọmwa hẹ, mẹ ma ka tama uwẹ. Ọ ghi zẹlẹ yo lele na te, ọ wẹ ivie, iran te wẹ iran sẹrriọ irẹn vbe ẹdẹ na wẹ, ẹ ja oyọ. Evbavba sẹrriọ ọmwa hẹ. Vbe ọ yọ, ẹbọ ni mua khian, a mu ugho khian. Gualọ ọmwa ne ọ sẹ ba egbe, u miẹn. U miẹn, wa vbe milakin, wa oghian ọba. Kẹkẹ monkey face do gie otọ ẹre. Ya gọ ni so yo so rre nẹ nian, ivba bo la egbe nẹ nian, ya ghẹ accomplish wẹ. Eh? E chairman wẹ, is a chair there. E chairman wẹ ya ghẹ ọ so vbe do. Ọ ghi tie baba la ọ, wa gu mwẹ, wẹ mwẹ ra ne uwẹ a he a. Ọ wẹ na ni obọ. Wẹ mwẹ ra ne uwẹ a he. U mwẹ. Enu a wa wu na wa ya report ra jeje mi do. Go and report him and bring it to Germany and come and bury your father here. It will help you. 3 years in mortuary. Ah, ewu gbecha. You are one pocket the 6,000 euro ọgbe ra se wan. Ẹ do nu abẹrẹ eji. You see, a gha khama uwa ni biẹ ka gha gbe uwa ni uwa wa gbe. A gha nọ uwa ni gbe uwa wa yan khian vbe odaro. Wa miẹn rere. Go to Ring Road, do gbe emwi ne u gi iran gbe ẹ. Gi iran ya san momo wẹ egbe ya wa. A ye egbe mu otọ, ju ne u yin otọ. U make sure ne u hian yin otọ ni, ọ bọ otu esagiẹn. Baba sẹrriọ ọmwa hẹ, I ka khama uwa nẹ. A wa ne otọ Ẹdo ya fẹfẹfẹ. A wa wa ẹre. Wa ẹre odẹ. Na ya bi uwa ra mwẹ otọ. Look here. Kabọ Madam Nyanoe, oghian ọba ne ọ viọ agbe, Omila Akim, Omila ne ọ kẹkẹ ne ọ mwẹ ẹmwẹ ọkpa. Ah, mẹ o, Mister my brother ghẹ do ta fia mẹ bọ. Wẹ a te ya wẹ. Wẹ ya wẹ, emwi na ghi lo. Emwi na ghi lo. Wa wa. Asọn wẹ dẹ ne vbe rre owa. Erriọ a gha rhie enu ya vbe wegbe vbe kpaegbe vbe asọn. I ma na ghe owa ki vbe wẹ ya nẹ ban. U ma rẹn mwẹ, I ho ni miẹn obọ wẹ. Unu lẹ. Ẹ na fulẹ, ẹ na fulẹ, ẹ na otọn. Ẹ ya wẹ owa ki vbe ban, ma sẹ mwẹ, ma take mwẹ 2 hours. Ne I ya gege wẹ, wa rhie yan vbe vegetable ni nẹ. Egbe vbe na wa, ekhue ne egbe ọkhọ. Na ye croaker fish ya wẹ. Trust me on that. Are you okay? Ẹ na rhulẹ tie ebe ye otọ against Monday, tie, ọ vbe yerre mwẹ nẹ. The remaining one ọ ghi kẹ, obọ na kherhe wa nọ, esaga wa ru wẹ. Ya wa gbẹn gbẹn yan wẹ on daily basis, wa so, wa so right there. Ka vbe gbe oghian ọba, ka vbe gbe egbe ni kao, oghian ni kao. Oghian dẹkẹ. A gu uwa da, a gu uwa kọ, sẹ na gbe egbe nuẹn, because iran ghe oghian ọba. How can you be inside the darkness and be talking with me? Eh? Okhuo ne ọ ma ti, na wa wa yu he, u ma ti defend egbe. Piat? Hello? Iran wẹ lare, lare vbe emwa na. Do kpo eti mẹ ni nọ. Eti hia ya galo te, te. Ọ wẹ ne wa kpe coffee mẹ, cafe mẹ. I di Red Bull ba ẹre. Ivbi ẹ, I wa gbe dẹdẹgbe. E cemetery, ẹ wa rrie. I wẹ ne u ghẹ vbe gbe. Atọnẹ, atọnẹ iwẹ ye evba. Sẹ wẹ ye evba ne u gha zogho. Ugbe, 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 ugbe. In case you have forgotten. lọkọ iwẹ gua. Wẹ wa sẹ oha vbe sukpẹ wẹ wẹ, a rhie ugbẹn obọ na rhie tata, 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 lele mwẹ, tata, lele mwẹ. Ọ wẹ chifa ọkpa wẹ na rhie wẹ rre, ọ wẹ iran mu egie nu, iran rhie ivie nu. Ọ wẹ iran rhie ivie nẹ, ọ wẹ iran rhie ivie nẹ, ọ na wa lele itan, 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 ọ ghi sẹ vbene ọ ghi vba gbe ugbe. Iye mwẹ, iye mwẹ o, ugbe vbe ni khin, ekpa, igiẹwẹ. I wa rhie na ya vbe, ọ miẹn ọmwa kẹkẹ, ye uwa khẹ mwẹ dia. Wa ya egbe vbe rre ban, I de nuẹn. Ya sẹ gbe, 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 gbe. Ma bia, ẹko ya wẹ lalọ emwa. Wa sun wu. Lare Ẹdo, ẹdimọ, oghian ọba ghe Monkey Face. Uwa ye, uba wa sunu Obaseki kẹghẹ wẹ egbe try o. Ẹ try o. Ẹ try, I bẹghe wa nọkpa kọle ye platform, wa nọkpa vbe na wẹ Obaseki ọ rhie la wa, wa wẹ egbe te na, wa ma sẹ ne u gu ba egbe uwa. Wa wẹ egbe te ekọla. Ekọla u miẹn wan, ekọla. Ne odiguẹ gbọmọ ye uwa, ekọla. Wẹ miẹn eke ne Obaseki na rhie Monkey Face la wa. Wẹ miẹn ọẹn miẹn ọẹn a. Wẹ miẹn iran wẹ vbe phone call. Wẹ miẹn iran wẹ mudia. Wẹ miẹn Obaseki, e governor. Ne ọ wẹ na miẹn police nọ, ne ọ viọ ọga gbe. Wa wẹ iran rhie la wa. Wẹ gu wẹ ne iran retrieve police ne ọ viọ ọga gbe. Iran mwẹ right ne iran retrieve police ni wẹ gbe, wẹ wa retrieve police ni gẹgẹ. Ẹmwẹ right, oghian ọba nọ. Oghian ọba nọ, ẹmwẹ right ne ọ ye police ga gbe. Ẹmwẹ right. Uwa, wọn ni wa kọ. Iran wẹ, wa Obaseki wa je. Obaseki rre Ẹdo a? Wẹ miẹn vbe Ẹdo? Wẹ miẹn Obaseki vbe Ẹdo? Ne ọ na rre owa, owa Obaseki ọre otẹ ne ọ dia, igho oghian obọ rhie la owa, wẹ miẹn emwa ne ọ duọ ni. Wa miẹn emwa ne ọ duọ ni, emwi ya wẹ ya gualọ Obaseki khian, emwi ya ne uwa rre ya gualọ ẹgba. Ẹgba. Kene ọ vbe rre ẹvbo, kene ọ ma wa mu ya yan ẹn. Deghẹ ne wa vbe kọ ekọla ne ọ via wu. Iran wẹ, ẹ wẹ speaker because ọ khian do to oghe ne ọ wa, oghe ne ẹmwẹ ọsẹ. Sin in a hurry. In case your esteem is deceiving you, let me enlighten you a little bit. Obaseki, go and ask anybody from Edo Kingdom. I am a blood. Oh, ẹmwẹ ni ghi rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ẹbọ ne I ya mu gbuẹ ni I ghọghọ yọ. Yes. At least ọ na mu gbuẹ, rhie mu gbuẹ tọra die wẹ. Ọnii ni rre, a lalọ, a rhie emwi tantan. Wa wa rhie ẹbọ gbe, wa wa rhie gidi whole family. How dare you people? Social media na hia gu ima rhọkpa. Iran wa lele platform wa khian. Anybody ni wa do miẹn gba rhie family wẹ rre suẹn gbe. Then you wẹ vbe a test ẹ khian do miẹn miẹn do rria. Na so we see am o. Na so we see am. Na so e go take play. Wẹ a mu ẹbọ gbe ọmwa ne ọ vote ne ọmwa. Wẹ wẹ na mu gbe ọghe uwẹ. How e take dey do you? How e take play? Ẹsunu. Ẹsunu. Iwẹ ẹsunu. Ẹsunu. Ọmila ne ọ kẹkua wọn, ne ọ mwẹ wọn ọkpa. A spirit, ayamataga. Ladian ni sago gbe ne ogun ba gbuẹ, ne ọ viọ ni ye ọmọ gbe, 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 gbe okho na mẹrẹ ye uhunmwu. Iye na ma nọ kpotiti gbe otọ ye ua o. Wa sọn right away. Agbe, don't tell me. We come back for you like I never left. Yes. Asun, wẹ mi mẹ platform gbogbo ye mi mẹ vbe evba. Imẹ gberra wẹ mẹ block wẹ. I want to know if you are existing. Wẹ do a yan ọghe mwẹ. Do ere emwa na, you why? Are you stupid? Am I your mate? Am I your mate? Agan ne ọ ma biẹ. Uwa iyore hin. Agan ne ọ ma biẹ. Ladian ghi ma do wulo. A wulo na die. Ladian. Iye. Wa miẹn fo vbene ọ rhie khọ owa. Ladian wa tie agan ne ọ ma biẹ. A de ghi ma wẹ do gbe uku mama sẹ atilogun. A de ghi ma wẹ do viọ wẹ itọla wẹ. A de ghi ma wẹ do viọ wẹ pọtọpọtọ. Ka ya biẹ nẹ, u ke do gu mwẹ guan. Wa i biẹ nẹ, wẹ gha i biẹ nẹ. Then you cannot come and talk to me. Ọ wẹ ma biẹ wẹ do a ta agan ne ọ ma biẹ, you stupid. Te ne ọ ya biẹ wẹ. Wa ghi 80 years nẹ, a ghi miẹn ọmọ vbe ẹghẹ ne wa gbe o. Wa ya dẹ, abi wa ya dumu. Wa ya dumu a. Wa lọ rhie rhie, abọ la iyu egbe, a gbe iyu ẹkpa. You think I care? I don't care. I don't care. As you show me, get send. Yeah. Ai, lẹga. Ai, lẹga. Aber das ist immer zu scharf. So scharf. Imẹ fian ne uwẹ a. Ne uwẹ na vbe complain ghe ọ to gbe. Mẹ fian ne uwẹ a. Nachher weißt du, dann probier ich so. Und dann Mẹ fian ne uwẹ a. Ta fian lọghọ wẹ. Ich darf nicht so scharf essen, dann nachher Then that is not my problem. Di ghi fi evba kherhe nọ, I ma ru ya lale ya fo. Ich glaub, dass du hast nicht alles gegessen, ja? Ja. Ma tomorrow na ṣọṣọ. Iye ṣọṣi. Oluba luba yo. Alẹ. Ich habe noch nicht verstanden. Was hast du gesagt, dass du hast alles gegessen oder wie? Nein. Alles nicht aufgegessen. Iye ṣọṣi. Habe ich nicht geschafft. Hast du nicht geschafft? Weil war so viel oder wie? Also, du möchtest nicht so, wenn ich so einen Bauch habe, ja? Nee. Ja. Agbo everyday no ya vbe ladian 30 minutes la. Then money. Let me see the time. Akhuẹ, e video ghi ọba na, a do kpẹ nu, wa do danmwehọ. Wa do danmwehọ. Eh? Ekhue vbe iyan vbe, ekhue vbe iyan ni le, ebo ya re na vbe uko ni. Vbe ire emwa talọ, ọ de yan ẹn, ọ ghi vbe complain ghe ọ to gbe. A mu yọ uhunmwu. In fact, it's okay for now. Ọ go vbe gha video na. Wa make sure ọ go viral. Wa make sure ọ ya vbe social media president Ojitie, wa gie evbare. Wa gie vbe ma Omila Akim. Omila ne ọ yin uwẹ ma do tafia mẹ bọ. A do tafia wẹ ne ọ rhie bẹbọ rre. Ọ na wa ya kpa, ọ rhie vbe tan, ọ gbaga. Ọ ma mudia vba. Ọkhọ vbe ovbi yeye ghi, ọkhọ vbe ọmọ vbe khin o, I na yin uwẹ ma, do tafia ne ọ ya bọ. Gẹgẹ. Okhuo bọbọ vbe mẹ ghi o, ọ ya mwẹ yin uwẹ ma do tafia, ne ọ dọbọ te I wa yin uwẹ, ne ọ dọbọ te I khian yin uwẹ, ne ọ dọbọ. Gẹgẹ. Okhuo bọbọ vbe mẹ ghi ne I na yin uwẹ ma do tafia, ne ọ dọbọ. Gẹgẹ. Okhuo bọbọ vbe mẹ ghi o, ne I na yin uwẹ ma do tafia, ne ọ dọbọ. Akpikọ na to fua, ne ọ dọbọ. Ne ọ dọbe, ne ọ dọbe, ne ọ dọbe, be, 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 be. Oghian ọba, ladian vbe baby. Te a si mwẹ usẹ ghẹ do, wẹ do ya to gbe uwẹ, ọ to gbe iye uwẹ, ọ to gbe ẹgbẹ ne u kere, ọ to gbe ẹgbẹ rẹ, ọ to gbe ẹgbẹ iye uwẹ. Let's start it. I love it rough o. Exam ni mẹ wọ, ọ save uwa na. Wẹ exam fun ni bẹ free. Iye na ghẹ, ayanmwẹ ti fọ vbe ovbi oko. Ovbi ayanmwẹ ne ọ rre oko, mẹ ma rere rẹn o. Erriọ emwa agbọn na gha khian gha ye. Iran ya wa khian. Jodọ wa ya khian, oko etọn nẹ upside down. I greet you, Deba Osarobo Moses. Thank you so much. Ọgọ mwẹ gha video na wa gẹ si iran ya bọ. Mostly, omila ne ọ kẹkẹ ni, ne ọ ye kia, ọ ye ki biẹka. Oyi vbe akhin, ọ ye kia vbe akhin. Ọ te ghe ogua, ọ ta na, ọ na tie, dẹdẹ ne ọ die, dẹdẹ ne ọ die Italy, ọ na gha tama do ta fia, ọ ni te yo ne, ọ ni zẹ gue, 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 ọ na wẹ, wa fi ekia yọ na ẹ, ọ na, ẹ o, ọ na ya unu rre uwu egbe ya ghẹ, wẹ, wa fi ekia yọ na, eki la wọ nọ na, wẹ khuọrọ. Nonsense, wa, right there. Wa vbiẹ ẹse, wa make sure wa gha video na, wa gie ẹse iran bọ. Wa gie ẹse iran bọ. Wa si iran bọ, ẹko khian rherhe mwẹ. Ma vbene ebo na wẹ charge laptop mwẹ. It's brand new laptop. A te gele mwẹ ọkpa. Ne ima lo. A gualọ eke ne ọ ye luggage ne I mu ẹre, ne iran mu ladian because I need it. That's mine. Does that. Wa mu obọ gbe wọn ne iran wẹ vote. Iye ne ọ rhie ẹre na wa na constant. Doghe ẹbọ ne ọ tie. Wẹ miẹn emwi. You go see, you go buy. Uwa wa ye eva ọghe ima ne uwa. Oghian ọba na ne ọ sunu uwu. Where's any cup for her? Da. Just about. Abba, Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ emwi ne agbọn ma wa ye uwa. Ivbi Ẹdo ne ọ rre owa ke ne ọ rre isi uwa ya tọ. Wa bẹghe ẹbọ ne ọ tie ra. Ọ wẹ wẹ ya ne ọ rhie vote ne Dennis Edeko. Ọ mu ẹbọ gbe. Heu! Iye mwẹ baba. Emwi ne agbọn ma wa ye, wa ya gbe, wa ye ọkpa ọghe ima ne uwa, wa ye eva ọghe ima ne uwa. Oghian ọba na ne ọ sunu uwu. Oghian ọba na. Ma tama uwa oghian ọba na. Erha yan do, abi iyọ yan do. Wa nọ mwẹ o. Ẹgbọ yan do. Wa ghe nọ mwẹ o. Ne ọ na ka wẹ kọmwakọmwa ne ọ vote ne PDP. Wa nọ mwẹ o. Ọ na ya sẹ ne, ọ ya sẹ ne APC. Kọmwakọmwa ne ọ vote ne Dennis Deko. Kọmwakọmwa ne ọ mu Dennis Deko yan ru. Wa tie nọkpa, wa tie nọkpa, ne iran do tama mwẹ. Kọmwakọmwa ne ọ vote ne APC. Okay. Isẹ titi ẹbọ ne ivbi. Wọn na. Uwẹ kọmwakọmwa ne ọ vote ne APC, ẹ oghian ọba, ọ mu ẹbọ gbe. Vbe de nuẹn, wẹ ka ya rhie evba vbe nẹ, iye mwẹ, wẹ ẹghẹ ne a rhie evba ye na. I ka khama uwa ẹghẹ ne I ya miẹn emwi a ye na, summer, I wa mwẹ mwẹ throughout, until winter time, ma vbe uwa de na. Wẹ, wa vbe lẹ erhunmwu ukhunmwu na mu mẹ ne I ya khuẹ ne I mu mwẹ winter, ọ wẹ egbe ha. Ọ wẹ egbe ha. Nonsense kabua. Nonsense. Wa khian owiẹ ra ẹtẹ. Iwẹrẹgbe de o. Return, I'm coming back. Wa share video na mẹ. Wa gha ẹre. Wa gu kudo, wa kpa nu gudo. You are just an oghian ọba, enemy of the land. Oghian dake, wa ho la do. Uwẹ wa do ni wẹ wẹ gbe la ọ. U la ọ, u gha la ọ, we sue you. Wẹ ke lawyer fian gẹlẹ ne ọ ho khua ne u mu lele egbe, lawyer ni ma ori ma mu na. A wa kpolo a ka suẹn sia, wẹ a ka gbe lawyer ni nẹ. A ni wẹ obọ na vbe tata na ni wa rrie ẹguae na ya wẹ wan mẹ, a na ya wẹ vuọn otọ, a na kiki wẹ fua, a na gbe two by two ye uhunmwu. 3 by 3 a na gbe ba, 4 by 4 a na gbe ba. A na kiki wẹ, a na but wẹ fo, ọ ghi ba, ọ a su wo dọ. Stupid boy. Ewela Skasheko. Oghian Ọba conglomerate. Read my lips. Anybody na associate with you is an Oghian Ọba.